Doctor Fred Okengo Matiang'i, omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira, omosike Okong'o Mogeni ase ensemo yaye nigo agendereire komoakera ekoko ase omosike Okong'o akoboria buna nere buya omogusii gokwana neriogi erimo ane mono ase okomosira Doctor Fred Matiang'i. Aya iga nigo akoyakwana korwa ase ekanisa y'Egeadventista ya Keginga eyogotoka ime y'ewodi ya Nyansiongo, ebunge ya Borabu ekaunti eyio ya Nyamira. Egento eke konyora nasugumire Twaisire konyora etigeti ya United Opposition, inwe mokonya gotong'usa gochia magega korwa South Mugirango. Motagwancha tojoini toe matiang'i etigeti eye ere gento ki? Abagusii mwanchane negento ki? Abakristo ntore amo abwo? Komokoirana gochia South Mugirango teba ng'a ntwaende borobwo, embeo mbuya ekogusa, bono tiga toirane amo, tosibie omwana oria, toire egento eke. Gose bono gaki? Nabo totagete igo. Omogusii tobe abanto b'efamilia eyemo. Abaminto tobe abanto abang'aini. Estandard yabo egetwa aria oloikalau. Omonto ogocha iga igo otomire na William Ruto ore omochumbe. Moche koegwa egento eke na nagoteba ng'a igo okoegwa ebesa yoka. Estandard ye serikali eproject ya Ruto okoegwa egasi, moigwete abang'ina? Okoegwa emattress, kwabekerwa ebikoroto, kwasibwa nekerebi, kwamanya koegwa nebe. Kwani oroikara tari abanto buna intwe? Igo motaete ng'a omonto ore ase Ruto aiche aiga atote ng'a oroikara nabo bakoegwa chigasi intwe tonya gwatara chinko? Buna baetwe egasi na intwe tore abaruki? Buna baetwe ematresi na intwe tore abaruki? Buna baetwe ebikoroto na intwe tore abaruki? Ntogwancha tochie kobagurigwa negari y'omorero buna baetwe egari y'omorero naende tari egari ki? Mboro nabo ere igo? Gose naintwe nabanto buna ab'oroikarau? Igo onde bwensi ore ase etimu ya William Ruto kagocha, mobangere ebinto ebi bionsi pi. Naende moinyori ng'a omonto oria okare oroikarau okorugera egasi, na inche omong'ina ntagete korugera gento ki? Omong'ina oria otwire kworoto ogotara buya, na inche ntagete konyora gento ki? Omonto oria otwire maturesi. Okorara buya, na inche ndare nere ki? Lakini ekero twakorire ayio onsi pi, ekura ase Doctor Fred Okello, Emechie y'abanto elifu mbili, amache abaikeire? Eh? Tarabaikera? Igo eripoti nere ere y'obokora? Antebi ng'a naende nababekerete egioski ne chipaipu ikomi ase mogotacha. Gioski ki'amache nkeiyo? Igo kare oroche mogochia? Basi, bono ndoche rende mwambwate sigo omanyete ekero nkomoboria Nairobi nario akorora ng'a ninde nawana ii. Igo egesima eke mache tarabekwe aike emechie y'abanto. Ekero tokobeka omogabane esenate okomatebia ng'a amang'ana agototebia tari ay'ekeene, koigwera abaini abananchi abwo kabatebire ng'a eripoti eria yaretetwe eseneti ng'a egesima nkeremire keginga, Amache akabekwa emechie elifu mbili, abananchi boka bagokanire.